Hai, lero ndati ine ndiloweko pa WhatsApp kumalizana natu ndi era ngati iyetu. Moti mukuona kuti WhatsApp wanga sautheka, ziwani kuti vuto limene likumpitirira. Ndenanso mukumana ndi mavuto ngati amene wawa. Vuto ngati ili palili, ndenanso mukumana ndi vuto ngati ilili. Nde ma era ngati awawa amabwera mu zifukwa zosiyanasiyana. Nde kwa anzanga amene mwina mwake tikuvutika ndi era ngati imene iyi. Nde tikhala tikuphunzitsana kuti tingathane nayo bwanji era imeneyi kuti zitheke tibwererenso pa WhatsApp. Nanga zikakhala kuti zinthu zikupitirira zikuchitika mobwerezabwereza, tingatani kuti tithane nazo. Ngakhale ineyo ndikuvutikabe ndi era imeneyi kwabe tikhala limodzi tikuwuzana kuti era imeneyi imabwera chifukwa chani. Nanga kuti zitheretu sizachitekenso titani. Nde tiyena amene tikuvutika ndi vuto ngati limeneli ndikuonera comment section kuti muli wangati kuti video tituluse wiki yomwe ino mwenanso kuitulusa mawa lino. Nde umene usonda uthenga wanga kuti ngati mwatumiza uthenga kwamuona kuti wangochonga kamodzi kapena sindikuyankha, dziwani kuti ndakavutika ndi vuto limene lili komano zikhala bwinobwino. Nde potapo poti kukonza ndi kuti zikachitika muti unanso tikubwerera pa line. Nditi ngoti tiye tionanso video satira.